to toa o whaatali tali ai le tawaso e le I moe miti o le aui mai Yesu le Nazareta I le ai tuaso o se mea Ta lofa woe o te tonu ta te au whaatasi ma o whaftai atu I le tua ono nei fo I tua so toa file mu o tātou te whtai ai whaatasi e mai a tātou te whaasoina whaatasi lana fionga e alai le nei lava por kalame o Yesu leola o filifili o te talano atu I a te au tau le tuaso nei e whaatatau I le au tūle nei o le fesili au pito I leva e le o sao na talina. E ano ai mai tumu le tuspa ia I fōlinga, I fesili fōlinga ese woe. Mai o ia fesili o lo o tali na pea I aso fai so o soifuanga o le tangata soifua. Peitai. E iei le fesili o lo nā tia I le tuspa ia o se fesili ua au tau sa ngā talu o na iai. Peitai o taimi uma e tali nai le fesili. E fōlinga mai o tali o lo whaia e au kerisiano ma ta ngata tāpua I o na ponei. O ni tali e le fōlinga tutusa ma fōlinga ma mā o le tala le leia keriso. Le fesili au pito I leva e le o sao na talina. Le fesili o lo nini na e satani ini manatu alu alua, ma ua fōlinga ne nefu i le tala le lei ma maa le atua, ma ua fese ai ei fo I ma kerisiano I ona ponei. O te manatu e le lei pe a tātou li liu sao atu tātou te whaitawina le fesili, ni yopu mta ubes fulu malwha. A olona whai ubes fulu, o lo tu si ai le fesili, whaafafonga mai o te whaitawina, a o le tangata e oti o ia, mata atia e tō fo I le mā nawa le tangata o nei whea lea o ia. Ha ha. Le fesili e whaatatau I le tangata maliu. Le fesili e whaatatau I le tangata pe aoti. Le fesili o lo tali na pea I teimi uma e whaiei whale lau singa. Peitai,
O le teile o taimi e tali nei le fesili e lau kirisiano oe, e fōlinga mai ai, o le tusi pa ia e tau whaasee. O le taimi foi e tali nei le fesili le taimi o whale lau singa, e fōlinga mai ai, o le atua nate ole ina le tangata soifua. Aua foi. O le tele o taimi e tali nei le nei fesili, e fōlinga mai e na o se tali e whaana nai, e ave e se ina ai le au pongi sā, ma wha loto ma lie ai, ma wha nai le tangata loto wha vau vau, ini mea e le moni mai le tua. O whea i ai le tangata pe aoti. E moni ea e liu te moni, e moni ea e liu te volo, e moni e o le taimi oti ai, e avea i noi le taimi lava na o se tasi o le au paia, ma pese aleluia i luma o le tua. E moni ea e whaafale pui pui ina i se whale pui pui. E moni ea alu atu i se no fuanga pe a whaia mi o leanga, ma susunu ina ai ma mua i se afi e mu pea. E moni ea e iai se vaenga o le tangata soifua e ola pea pe a o ina maliu. O se fesili e matua lave lave i ona po nei. Peitai. E le lei pe a whai tātou titoe vaava ai sao atu. I le taimi na ngau sia i ao le tua le tangata soifua i to tonu al whaatoanga i e tena. Tātou vaava ai ei. Ke nese mta upo e lua. Ke nese mta upo e lua alona whai upo e fitu. O te whaitawina, whafonga. O na whaiale i oba le atua o le tangata i le fuefu o le ele, ma ua ma nava i ona ponga i Isu o le ma nava ola. Ona avea i lea o le tangata matangata ola. Le atua ma le tala le lei whaingo fie ma nino tu usao. Pai mai le tala le tu ispa ia, ina ua foa foia ao le atua le tangata, e na o le paulava nei o mea na whai ai, mua o le fuefu o le ele. E fuefu o le ele. Wha popo iai ma le manava so i fua le atua, le ai se lave, le ai se nunumi, ona avea i lea o le tangata matangata ola. Mos whata i te inga. O le tise, le wae le tise ola. Whaapipi i atu i le matawile le ise ola, o na mauaile o le malamalama. A ave ese le tise, o na taatia maile o le matawila, ua mou le malamalama ma ua leilo le meo iai. E whaape nā le soifua o le tangata, na o le fuefu le ele, wha popo ma le manava soifua le tua, o na tu maile o le tangata ola. E le itu uina i aise hitu, e le itu uina i aise anganga ola pea, e le itu uina i aise te moni, e le ai ma se isi mea, e tasi na tu uina i le tua. Ma e wha mao nia lea tala i whailaunga sfulua whai ue fitu, whai mai Solomona, ma toe fo i atu le fuefu i le ele pe oina iai, ma toe fo i atu le manava i le tua, e pe ona foa ina mai ai. Whaingo fie, a ma liu le tangata fo i le fuefu le ele le tino, fo i le anganga po le manava i le tua, o le na foa ina mai ai. I le tusi salamo, o loa matua wha mao nia ia ina, le matua le ai o se vaenga o le tangata, e ola pea. Sai whaafonga mai salamo e se lau malwha. Tātou te liwa ti ai. Salamo e se lau malwha, a olona fui upu e luas fulmaleiva. Ua e ave e seina la tau manava, o na mamate ai lea, ua to e liu e fuefu. E ale nā moe. E leo se tala whaingo fie ea, whai maile whai salamo le tua, a e toi ave e seina le manava le tangata po me ola tu lou, o na to e fo i tua i leo i la tau e whai mai fuefu, e le ai se isi mea e lua ngia e le fina ngalo ma o le tua, e winga i le tangata pe amaliu. Peitai. O lea tua soifua, o na pau lea o le toa tasi, o lo tau tala i le tuspa ia, e o ia mai tu mau ia te ia le mele ta ua ole ola pea, e le avea le ola pea i se tangata soifua. Sai whaafonga mai le Timoteo o te whaitawina. Timoteo, mua mta a alfai upu e se fulu malfitu. O le nei, ia iai i le tupu o le vavau, o le o soifua pea lava, o le o vaia. Le atua na o ia lava.
Whai mai o le soifua pea, ma soifua pea e whaavavau. Pe i tai o le tangata na whaia le atua a maliu, e le ai se isi vaenga o na tino, e ola e pe o na tari tonu ina, e nisi kerisiano i ona ponei. O le awa onga lea o le ola pea, o le nganga o le tangata. O le awa onga na mafua mai i ai kupito. O le awa onga mafua mai e leni, ma roma whaapaupau. Ina ua tu whaatasia le whaakerisiano, ma le whaapau, i lona tolu, ma lona wha o senituri. E tutusa le lei, lea o onga ma lea o onga, i le tausio le aso mua le vai aso e whai masapati. E tutusa le lei ma lea o onga i le papati songa whaatulutulu. E tutusa le lei ma lea o onga i le aso maliu. E tutusa le lei ma lea o onga i le aso kerisimasi. Mātau mai woe, e manino to e whaingo fie le fionga le tua. O Maria, o le ulua i tangata lea na lotu atu i le tae ao le toe tū, le tae ao le aso mua le vai aso i le tunga mau, e fia va ai mawhetai ai malona li i whaola. Mai o le lotu atu o Maria i le tae ao le ulua i aso, na tali na i wha sao Yesu, le fesili au pito i leva, lea e le o sao na tali na pea. Whafonga mai le tali Yesu i a Maria, i le Ioane mta upo e luas fulu. Ioane mta upo e luas fulu, whai upo e fulu malafitu whafonga mai. Ua whetala iatu Yesu i a teia, aua e te tango mai i a te au, aua au te lei alua e lava i lauta maa. Whaasao le Yesu na Natali a Maria, aua e te pai mai, leanga o le taimi leana o maliu e li tunga mau, o te lei i o whaatasi i le langi ma te whitaia i malauta maa, te lei i o iai. Ai se ala e whaane nefu i pea lewa ai a kerisiano i le tangata pea o ina maliu. Whaingo fie le tala o le ola, mai a Yesu le ola woe. O le taimi na whaatuina i Yesu la salo me li tunga mau. O le taimi lea na tuina i Yesu ma whaatuina le ingoa le tuspa ia ma le tala le lei. Ma kerisiano e whaingoa nai le tangata pea o ina oti. Sei tātou liwa tu le Ioane mta upo esfulu maletasi. A lona whai upo esfulu maletasi, o na whaafofonga mai lea o te whaitawina. Ua whetala iatu ia upu, a e muli ane ua whaape atu o ia te ila tau, o lo o moe la tātou wo o la salo, a e o te alu e whafangu ia te ia. A tonu e whaamu se tasi ma whaape ane le ngoha le tuspa ia ma ke riso i le moe, whai mai Yesu, o le oti o le tangata pe au ina oti, o le moe i le tau o le tuspa ia. O le moe. O le mea lewe mai le apostolo Paulo le Tesalonia mua mta upo e whawa i besfuma le tolu, o te loto le au pele, ina ia utau i loa le mata upu i he o moe, po o e o mali liwi tu nga mau. Tanielu sfuma lua whai upo e lua whai mai Tanielu, e to atele i lato o lo o moe le fuefu le ele, lato te ala mai, pe ao i le aso e fo i wha alua mai aike riso. Mai a whai e moe le tangata, pe o le moe wha le tino, e iai le wha moe e to e ala mai. O mea tu tupu pe a whai te tō whama o moe. A e moe, pe o te moe, e te lea to i loa ni mea tu tupu i o tawha. E te lea to i loa le umi o le taimi na e moe ai e na o se mea pu i lau whaitau. Mai e wha pe nā i lātou e malo loi tunga mau, ma lātou mo moe i le taimi o le maliu ma le oti. A oi na ala mai a pelu le ua i tangata maliu, ma wheta iai mai Ioane o le nei le motu o pātamo, le apostolo muli na maliu, na o se teimi pu i le manatu a pelu, a ua fwoi whai mai le tuspa ia. Na moe le tangata pe a o i le teimi oti ai. E le ngata i lea, mana tua le tala ia la salo no ualu Yesu e whafangu la salo, whai mai ele i wala au Yesu i le langi ia la salo e sau ai, na wala au tu sau i le tuunga mau, la salo ia e sau i whafo mai le tuunga mau. O lona winga e le oti pe maliu le tangata manu le langi. E oti mamalo loi lona tuunga mau. Ioane 5 whai upe luas fumale valu ma le luas fumale iwa. Au atau te ofo i le nei mea. E iei le aso e whaalonga i latou ai tuunga mau. I lona leo ma latou o mai ai mai o latou tuunga mau. Le tala le leie le ati e tia le atua. E whaingo fie foi mo so se tangata soifua.
O le mea umtua whainga tau na wha amatafi ese mai loto mataritonunga o tangata. O lo lato manatu pelea e iloa ele tangata mea pe au inoti. E mawhaio na ia to e toa tā mai. E mawhaio na ia to hita. E mawhaio na ia to e sau e to e taui masui. E mawhaio na ia to e sau e whaatino na mae a. Ile taimi sa ia olai ma le fia. Mai o se taritonunga le fine ngalo le tua. E mafua mai le sao na talina o le fesili i e ua mali liu. Peitai. Se i tātou liwa tu tusi o whailaunga woe. Whailaunga mta upo iwa. A alfa upo 5 ma alfa upo 6. Whaafonga mai. A ua o e ua ola. Ua lātou i loa e oti i lātou. A o e ua oti. Lātou te lei loa se mea. Ua le ai foi se to tongi a te i lātou. A ua whaangalo ina i lātou. O lo lātou ua lofa foi, ma lo lātou wita, ma lo lātou mataua, ua ma vaela vaia. Ua le toe a ia i lātou e whaavavau, i mea ua whaia i lalo le la. E le whaingo fia e le tuspa ia oe. Whai mai le tala le tuspa ia, o le tangata oti, e le toe i loa se mea, e le toe ita, e le toe tau i masui, e le toe a lofa i lana whanau, e le toe sau pe a le malia isa o se tasi. A e sili eni whamai le tuspa ia, lātou te le toe i loa se mea, mai le toe a ia i lātou i mea e whaia i lalo le la, e whaabavau. Le ti ofa mai le yopu e sfulfafa i pe lua sfultasi, e oina mamalu o lātou watalii, lātou te le i loa. Whai mai le salamu e se lau sfuma 5 whai pe sfuma 7, e le vivi i le atua i lātou e o ifo i le mea ta alingolingoa. Mai a whai e moni le manatu o e. E oti le tangata pe maliu malu le langi. O lona winga e te tau ona pese aleluia. O lona winga e te tau ona vivi i le atua. O lona winga e te tau na whai pe senga ma wha manu i le atua. Pe ta i le ai. Le anga le feta lai mai le atua. E le vivi i le atua le tangata. E aluifo i le mea ta alingo lingoa. Aua na ingalo ya te oe woe. Le tasi vai tolu a ngelu na tulia mai masatani. O la lātou matawha ioi nā o pisi ai. Lātou te pue ina fōlinga o tangata mo lātou leo. Ina ia whai ele lātou ngā luenga tau whaasese. Aua whaina i ngalo ia te oele pe pelo a sa tani e tēnā na whai a atamu ma ewa. Na wheta lai le atua o le teimi te lua ai eile la au e te lua oti ai mai o le mea mauti noa. A e whai mai sa tani, lua te le oti lava. O le whea lai te tonu iai. O le atua so i fua e woe. Po o le ti Apollo mana o onga. O tangata umalava, tātou te maua le tuspa ia na toe whaatu tū mai e ke riso, mai le tuunga mau. E te le maua le tuspa ia atoa, e iai se isio i lātou na tau tala i se upu e tasi na ua toe tū mai le oti. Aisea, e le whaatanga ina e le atua, e le whaatanga ina e ke riso e whaisa na tala. Ne i ona au maia se tala le moni e whaatau le oti, a leo le nā, ne i muli tangata e tāpu wai a te ia, a e le tāpu wai i le li o le ola, o ke riso le manu malo. Le fesili au pito leva, e le o sao na tali ina e ke risiano. Sa iei se ulunga lii, na la whaafesa nga i e vangavangai le pusa maliu so la alo ta mai ta i le titi na ua maliu. O le nei ainga, o le tamā e le o stangata kerisiano mai le taritonu i le tua. Ai o le tina o le kerisiano mai malama i le mata upu e winga i tangata ua mali liu. Whai maina ua lata i le taimi o le ata puni le pusa maliu o le ua pele ia te ila ua. O na tango toa ile o le tamā i le 5 o lo malu luina o lo na alo. Ma uumani e ilunga mwhape atu to wha so i fua e whaababau. Na apa atu le tina lofa i le ua pele ia te ia, ma mili i ona fōlinga i lona muaulu ua malu luina. Ma ia whaape atu iai, to wha mo le taimi nei, se ia o i le aso, e to e fo i mai ai ke riso. Lau oe i le nei tu aso, o Yesu, o le li o le ola. Se e whaafonga mai le tātou toe mau. Le Ioane mta ues furma le tasi, a alfa upu e luas furma le 5. Ua fetala iatu Yesu ia te ia, o au nei o le toe tūma le ola, o le whaatua mai ia te au,
e wi lava i noti, ai ola lava ia. E le ke riso na ulua i tofo o ia i le o ona o le oti. Na ia manu mā loi le oti, o na fai mai le ola na tala, o au nei o le toe tū ma le ola, Iesu le ola. O le whaatua tua ia te ia, e uina moe maoti, a e ola lava ia, a ua e iai le wha moe moe le tae ao le toe tutu. E iai se tasi e pele ia te oe umaliu. Woe, o le wha moe moe ngā lau kerisiano, tātou te toe whailoa i mai ua pele ia te i tātou, hile aso le toe fio mai o keriso. Ua e sauni e mo le aso. Ua e ta lia e ke riso o le toe tūma le ola i lo wolanga. Ua e ta li tonu e le o onga le tuspa ia, e winga i e ua mali liu. O le fesili le nā, ua ta li ina e le atua moe. Tātou te talo. Lo mātou ke riso manu malo e. Whawhetai ua e tali ina tu sao ia te i mātou le nei tu aso. Le fesili o lo masalo mia pea, i taimi uma o whale lau o singa o tangata e mā liu mo i fo i tunga mau. Whawhetai le manino le o onga le tuspa ia, ua mātou nofo ai malefile e mua e whaatali ia te oele li o le ola, i le aso la e to e whaali whaalua mai ai. Sa ia e whaamanuia ia mātou whai ngā whilinga nei tu aso, ia mātou te lia lau fio e vemo mātou whaola, sa ia o ina tātou mā futa tū mau malau fio. Ona o ke riso o mātou te tālo toi nei. Amen. Let not your heart be troubled. You believe in God and in me. In my Father's house are many mansions. I go to prepare a place for thee. The Lord is coming, are you ready? The Lord is coming, are you ready? Would your heart be right if he came tonight? The Lord is coming, are you ready? Awale atu vale, patu atua ia te ahu. O te alu, o te toe sau, e sau ia mao ta moe. Uso e poua e sauni,
Toe whaatalofa atu I lau whaafonga anga le nei fo I tuaso. Te te tonu o lo tu maupea ona e tofoina le anga le lei mal file mu o le tua e o mai fo ile nei tu la file mu. Mai au toe wala au lia I fo I mal whaalo alo oe I le soina o le tātou porkalame o Yesu le ola. O le tupe a le tua o lo I lau ato. Aua te tei. Aua o lo I le tupe a le tua I lau ato. I kena se mata upe fast fumal fa. O lo tu si ai le tala I le whaimalanga atu maleo atu a te li o Iakopo. E aisi mea ai le taimi o leonge I lau whanua ai kupito. O le o atu uso Iosefa I lumo Iosefa. Mai o le taimi o le alatu to e foi ese ai na whaatonuina e Iosefa la na au na ia e tuu la uipu auro I le tanga penia mina le wii. A tonu a tātou whaitawina lea tāla, e whōninga mai o se mea matui tui le mea na whaia Iosefa. Pei tai woe, I tua atu o lea mea na whaia Iosefa. O loo nā tia mai eile alofa tau tāo fiofi, ma le lela wā tia Iosefa o na tatali, o le fia whaali atu o lona alofa, I ona uso e ua pele ia te ia. E ta ioe mai, o le tele o taimi, e tā pā mai e le tua se mea I le tangata soifua. E whao Sofia e I le tangata le manatu o le tua e whau mālo, ma o le tua e manatu whaapito. Pe aia mana o mia mai se mea e awa tua e le tangata. Pei tai woe o te fia tau ia te oe, o tua atu o le mo o mia mai e le tua o se mea mai a te oe mau. O loo nā tia mai I tua lea lofa siri ese o lea tua I le tangata na ia whaia. Sa e whaafonga mai fo I le tu salamo. Salamo e 5 A le whai upo e valu, ma le whai upo e se fulu o te whaitawina. Sa ia o atu le whai upo e se fulu ma le lua. E le ona o au tau langa o te a o a ia tua I nei ia te oe. Po o au tau langa mu, wa iai ia uluma e le au noa. Fai was fulu a wā o ia te au manu uma I le wā matua, o manu e ta taai maunga afe. Ana o fia ai, o te le tau atu ia te oe, a wā o ia te au le lalolangi ma mea ua tumu ai. Le atua le nā le o lo soifua I le langi. Le atua fai mai e le mana o mia la tā tau langa ma la tā au auna ma le tau tua ia te ia. Le atua fai mai a oina fia tau mafa, e le tau maia ia te ita ua, a wafa mai o manu vai whae ta taai maunga e afe, o le atu lau ma le langi ma mea o tumuai, o le a rio ma le tamau a inga, e o Yehova ia, mai o le atua e o ia mea uma. Pei tai woe, e le mativa le atua, e le ole mai le atua ona na te mana o mia se mea e tasi mai a te oe mau. E lea se atua fo I manatu whaapito pe whau mālo. Pei tai, e iai le mafua anga, e alai ona tuuina e le atua lana tupe e lau ato tupe, e pei fo I ona tuuina Iosefa lana ipu auro I le tanga Beniamina. Sei tātou li watu I konito mua woe. Konito mua, o lona mata upu e wha, a o lona fo I upu e lua, whaafafonga mai o te whaitawina. Konito mua, ta upe whār whai upe lua, o le nei, e su e ina I au auna tausi mea, ina I e ilo ai le tangata ua wha maoni. Le po ngai le na e tuua I le atua lana tupe e lau ato tupe woe, ona e ilo e le atua, na te fia si la fia, po le ale tele o le alofa atu o le tangata na ia whaia I a teia. Le tangata whai mai na fua I ona ao, na toe wha atau I ona ao na tu ia I lunga o sa tauro, mai na te fia I loa pe wha maoni ma lofa, e wha foi atu I le atua, le vaenga o mea o loo tausi mea ai. O le ingoa leo oe ma le ingoa leo au, o le tausi mea. A wae le aini e tā mea o mea uma le atua. Tā te wha maoni e le tala iopu, hume le tala iopu, na o sau le lava lava. O te toe foi le lava lava tu foi, e le ai se me tasi le tangata. Mau e pe ana sai malama lama le tangata soifua, o mea uma o lo ia ta fili sau no ai, o mea uma e o le atua.
A lea fai mai eile, whaata oto e tolu fai upe iwa ma sifulu. Fai mai Solomona, ia e ava i le li i lo oa, ma le wha polo polo au mea uma. Ona tu tumua i le au fale saito i le mau, e feo sofi fo i au tu ngā waina, i le waina fau. Le atua le nā whamele tusi o numera, e le tala pe pelo, a fola hola mai se mea ia te oewoe, e na te whaia mai whaatau nukwe le atua ia mea uma. O te mana o e toe whaava ai atu lau whaafonga anga, i le atua i le langi. E le se atua e fia e whaapolonga le tangata. E le se atua e manao e whaanoa noa le tangata ma musu wā i lana tautua atu i ateia. Tātou te whaamaonia le manatu i e tēnā. Whape atu o le atua i a atamu ma ewa o la au umalawa o le whaatoanga e te lua pule ai. A e na o le tasi lava o te ilo ai e te lua alo lofa i a te au. Le atua e le manatu whaapito. Tātou te whaamaonia le wā yaso e fitu. Whai mai le atua e ono aso e te pule ai. A e na o le tasi o te ilo ai te lofa mai a te au. Tātou te ilo e le se fulua i lea tātou talanoina i le mata upune nei. Whai mai le atua o le iwa se fulu pasene o mea uma e te maua mautupe e mo oia lea malau a inga. A e na o le se fulu pasene mo le atua. Whai titi mai te isi na ia e maa malama ma o iloa. A whai te maua se tā lae lo lima. O le iwa se fulu sene mo oe. A e na o le se fulu sene mo le atua. O se atua e anga lelei, mai a lofa i le tangata na ia whaia. O le taimi le perfeta o malaki. O le taimi le lau i loa ai Israelu i le ngutu oso ma le tali upu i le tua. Whai mai e le pa u se upu e tasi mai le fofonga o le tua, e to e tali atu Israelu. Mai ta atia le isi ano o tali upu Israelu. Ai au te mana o e te whaafofonga mai i le tali upu e tasi a Israelu i lumo le tua. Malaki o mata upu e tolu, whai upu e walu, ma le whai upu e se fulu, whaafonga mai. Pē whaoa e le tangata mea le atua. A outou, ua outou whaoa o mea. A ua outou whai mai, ni au mea ua mātou whaoa. Ua outou whaoa mea e se fulua i a outou mea, a toa mataulanga, whai bes fulu, i nā au maia mea e se fulua i a outou mea umalawa i le whale tu uai mea. Ina ia iai me ai hi lo fale. Le atua lea na tau mai a Israelu ho o tau o tangata whao mea. Hae tali atu Israelu o au mea ua mātou whaoa. Tau sao mai le atua ua o tau whao se fuluai mataulanga. Mātou mai mei e lua. E ese le taulanga ma le se fuluai i le fina ngalo le atua. Ko nito e lua mata upu e iwa whai upu e fitu o lo whai mai o lau taulanga e fia i ova i le tangata e fōa i le taulanga ma loto malie. Te fili lau mea lofa ma lau taulanga e pule o i le mea te loto malie e fōa i mo le tua le taulanga. Ai ese ai lau sfuluai. O le sfuluai e te wha fo i le na i le tua. Ua maua mai le ese nga. Te fōa i lau taulanga i le atua, a e te wha fo i le sfuluai e le se mea oe mau, o le mea e te wha fo i atu i le atua. Mai o le tusi le o malaki le mai le atua, o le upu e ave le atua i le tangata i le wha fo ina lana sfuluai, o le whao mea. O lona winga e wheo lolo i le ngoi, a wā o le ngoi, se ilonga e le ilo atu o ia e le tangata e ana le mea, o na wha atu a sau le mangohi. A o le whao mea, e tilo atu ma ai atu le ana le mea, a e savali mai ma whao i ona lima. E whaape nā le whaatusa le tuspa ia woe, i le tangata na te le whaafoina le se fuluai i le tua. O le tau mawhai ngā wharao sa whai. Na ia tau mawhai ia tau fiofi Israelu i kupito. Pei tai nei uvale ia tau mawhai ngā umalawa wharao. O na manatu leo wharao o, lau tau mawhai le mene e tasi, mai o le mea le tasi whamele tusi o e soto, na matua au ngani matalo sanga wha mamai e tuai wharao i a Mose. Mose, o te mana o tau te o tau te au nei lau tau atua. Ai o te mana o tuu mai lau tau ta mau a inga mau. Au tau lafu manu o wao ta mau a inga na. O te mana o se i tau whaafonga mai i le tali manino ma le ato atoa Mose i a wharao. E sotom tau bes fulu, whai upe luas fulu ma le ono.
Ai mai le talia Mose, e ave lava mātou manu, e le tu una se tingi vai tasi, a wā o mea e ave mātou te au auna ia iovalo mātou atua. Mātou te lei loa, fo i mea mātou te au auna ia iova, se ia mātou wo atu ai, Farao, e o i se tingi vai o sa mātou manu e le tuina, leanga mātou te lei loa po a me mana o mia e le atua, mai mātou te ava, ilo mātou atua, ilo mātou oa. Tau te io e mai a te au o le tupe malta mao a inga, wau pito manuia ele whautua ngā Farao yaso nei. Ua whao ngā e sātani le te mau a inga o tangata, mai ua matua ngalo nimo ai le tua, i whai ngā whiriwhilinga tangata i ona po nei. O le fisili, o whea lai whao ngā ina i ele se furua i po le tasi vai se fulu o mea uma ia e vatu i le tua. O le tali, mana tua ina ua vai i o sua le nuu o kanana, na tofu i tu ainga umo Israel ua sifunu ma le tasi ma le whanua na vai ina. A e tasi le tu ainga e le eiso lātou whanua, mai o lea i tu ainga, o le tu ainga o Salevi. Aisia, e iei le fuafuanga le atua mo Salevi, o le ale fuafuanga, o le tu ainga o Salevi o le au whai lotu, mo le au wosi tau langa, mai lātou te ola i le sifuruai. Mai whape nā fo i whaiwhi au o le tala le lei, ma ta ngata whai ngā luenga o le tua i aso nei. Sei tātou li watu wha mole i le konito mua. Tā upo iwa, whai wes furu mole tolu. Whaafonga mai, tau te lei loa ea, o e ngā lulue i mea pa ia lātou te a ai i mea mai le malu. O e au nei le whata whai tau langa, wa lātou tofu i tu whaanga whaatasi ma le whata. Le nā. Whai whi au le tala le lei e a ai mea mai le whata, ma o mea mai le whata le atua o le se fuluai e pa ia mo ta ngata whai ngā luenga le tala le lei. Le ai seisi awala e to tongi nai whai whi au, na o le pau leo le awala. E le tongina i se lafolofonga, e le tongina i se peleti, e le tongina i se awala e ne e le tangata maumea e maasiasi le tangata lima vai, a e to tongi i le tasi vai se fulu o le tupe le tua. Ma e tusa pe i titi, a e olo o iai ma le whaamanu yanga le tua. E te iroa woi. So se tangata lava na te mauti noa le polo inga le tua e whaatatau i le sfuluai. Mai na te iloa e ta tau na wha foi le tua lana vaenga. A e tu mau pēo na ia le usitai iai. E iai le mea la atupu i ana tupe maua. Tu sapo le ale te leo lona to tongi na te maua. A e whaafonga mai le mea la atupu i ana tupe maua. Ha kai am ta mua a o lona fui upe ono. Whaafonga mai. Wa utou to tō mea e tele. Ai titi mea wa utou au mai ai. Wa utou a ai, a e le i maa o nai o tau. Wa utou feinu, a e le i maa li ai o tau. Wa utou o ofu, a e le i maa whana ai o tau. O le ua ngā lue fo i se taui, e whaile na taui e whawhao i le tanga ua pūpū solo. Wa e whaafonga i se tangata whai ngā ruenga o whaapea mai. Se o maile utotongi ua lewa na iai le pū e tongi ai. O i nā le whetalai tonu iai le tu e le tusi o hakai. E le manuia, e le malie, e le fia i mea na te maua, le anga na te leo whaafoi nā tu le vāhenga pa ia le tua. E iei tangata whai pisi nisi, ua loa na lātou whaata i te ina le sfuruai. Ma e o mai nei ta ilo ia te oe a olo o umata wina, e le i mawai le manuia o ia whai ngā pisi nisi na a mata e tangata whai sfuruai. Pe o le tangata ne suafa ia William Colgate. Le tangata na ia whaia mai le mea furu nifo tu lou. E o mai nei o iai, a e na au whanau mai o iai lava. Le tangata na ia whaia le pulole, le pisi nisi le pulole o le PK. Le tangata na ia ngaosia mai le sukalati. Le tangata na ia whaia ma whai pisi nisi le polesi. O loo tu mau peo na manuia, a wala tau te tari tonu mai oe, i le se fuluai o le vaenga po ia lea lea tua, ua taupa ia ina lea tua. Mana tua woe le tala ia Elia malfine sarfata. O le ata leo le tangata soifua e manatu whaapito mo ia. Ina ua afe atu Elia maungani mo se ipuvai, na matanga mai le ipuvai a wa o le meta atele. O na ungani atu leo Elia au mai se potoi a reto.
ona fola lima mai le alfine mai ua toe o sina mei titi o na mahoti le malautama. Matau mai le tala Elia. Funae, ia e alu atu e mua i fai se mea mua mo le tua. Poto i areto mua mo le tangata o le tua. Mai ina ua whaata i tai e te mai tai le neiva mai le tala, e le i umal falawa, e le i umal suau, ona ua whaamanuia i ai le tua. Te le fia whaata i tai e iai i whaamanuianga le tua. Na ofa i tau se newspaper o lo whaapea mai le autu, o le aso e maliu ai le tala. Mai te io e mai woe o le atunga lunga pito i sili leo te i tai o malo. Ona uanga i ifo i lalo leo ngā o le tupe. Ua fiu ma ua iso e tau whaafe tau i fuafuanga tu sa lawa po le ale tamau a inga o se tunuu. Ua whaiti i tia leo ngā o le tupe. Mai e tau mai ai ia te i tā ua woe. Ua lata o na whaatau nuu upu ale perfeta o Eskielu. Se i tātou li watu i tusi o Eskielu whaamone mole. Eskielu mta upo e fitu a alfa upo e sifuru maleiva. E la fua ia i la tau a rio i fafo, ma la tau aure fai ma mea leanga ia. O la tau a rio ma la tau aure le ma fai ai o na lave ino i la tau, i le aso le hito i ova, e le ma lilia i la tau, e le ma o ona i fo i o la tau manava. Le aso ua lata mai fai mai o le aso la alafo i tama a ingo le tangata. O lo tau ti ngā i whaaputu masi sina ilo na afu ai whai mai le tua ua lata le teimi e tia ia i fafo. Ua lata le teimi e le malia i ona o ia mea umawoe. Tali tonu i le tua ma e talia o ia. Na whaia se tusi este ma i tai ai e lani se tina e ave atu ilana tamai na wala nofo vala mai ia. I le whai ungo lea tusi i whai mai le tala neiti na ilana tama lau tama pele. O te alofa te le ia te oe. Mai o te mana oe a vatu se tupe ma oe. A o le wha lave ua uma o na wha maula utusi. Wha mata o le tu inga alofa le olo e alofa i le tua. E te alofa i le tua, a e wha ato a e mana tua na ua uma mala ua tupe. Ua e wha ngā ina ma le tupe le tua olo iai. Ua e a whai te whirifili le aso nei. E a mata na e whaafoi i le tua na vaenga o sfuruai. E iai le whaamanuianga le tua mo oe, ua lewa o na ia tāpena ina. Mai o lea whaamanuianga, e le ai so na leina tua oi, e ngata mai ai. Sei whaafonga mai le tātou toe maule nei. Teu te nome, tā upo e lua sfuru malevalu. A o lona whai upo e tolu, sa i o whai upo e lima. E manuia oi le a ai, e manuia o le whanua, e manuia o lau whanau, ma le fuolo lau ele, ma whanau au manu vai wha, o tama au povi, ma u lafu ma moe, e manuia lau ato, a toa ma lau mea e palu ai whalawa. Le fola e leise me ngata mai e le tua. A whaite fili e whaafo i le vaianga le tua ua taupa i eina, lana tupe olo i lau ato, e te manuia, e te fia, e manuia au lau whanua, e manuia au mea toto, e manuia au lafu manu, e manuia lau whanau e tali mai i a te oepea e pangatia, e manuia lau ato, e manuia lau whale, pe a e talia ke riso i lau olanga. Pe i tai woe, mana tua le mea nei, a e te lei ave le tupe le tua, e iai le mea mua e mana oi le tua i a te oe. Fai mai le tusi o whaata oto, lo uatali i e, au maia lau loto ia te au. E te le fili a vatu lau loto ia ke riso ina nei tu aso. A mua na e momoli atu lau loto ia ke riso mon a ao. O na mauaile ke riso au mea tō tino. O na ave aile au tupe mau mea tō tino. O ni mea te lua fe whaaso a ia ma lena ma liu li sa tauro. Mo oe malau whaaolotanga. O Yesu le na le ola. O ke riso le na. O loo whaatali mai moe. Ta lia nei oia. Tātou te talo. Lo mātou whaola pele Yesu. A vea ia le nei tu aso o se taimi mātou te toe te pātua i ka le vario. O le no fuanga na e whaatau ina i mātou i lau soifua. Mātou te ioe na mafua o na whaatau ina lau fio. Ona o le manao i tupe. Mātou te talo i e fso soani a mātou whainga whiniwhilinga le nei tu aso.
Ia mātou whiriwhiri a batu o mātou loto ia te oe. A toa mā mātou mea tō tino, ina ia mātou whaafo ia tua ile tupe a lau fio ia te oe. Ta lia maia i mātou iau a aole nei tu aso. Ono o lau suafa o mātou wāl aua tua nei. Amen.
Ta alofa lava. O te toe whaafeilo i atu mo au mtua whaata alofa ati ate oele nei fo i tuaso file mu. Ma au toe wala ulia matalia ina mai oe malfia tele. Ila tātou polo kalame lava le nei o Yesu leola. Ole toe tolo po ina o lau fale lau singa. Pe a whai e whaatūlanga ina mo onga masa afi e whinga whaiva vale o le tangata soifua. O te ioe e numera mua mai laua lunga ia te ia, ona mo onga o le soifua whaafua loa. Ma le ola tulu i pea i lunga o le funga ele nei tātou te iai. A tonu ona mo onga upito i sili, o le leva veo o mai leo le maliu ma le oti ia te ia, a ia tolo po ina pea le aso o lona fale lau singa. Pe i tai woe, wana o ni whaasanga whaiva vale ia whaasanga. Wana o ni mo onga le tu sani le whai ao, ona o le iu vale ma le whaatala ula o soifuanga o lo tātu e nei. E le ona o le tua, a wa o le mea moni lava woe o taimi uma whale lau singa e tua ina i le tua. Tu sa lava po le ale a wala na maliu wale tangata, a e tātou te whaalongo ina pea le whape mai, o le vala au pa ia le tua, peita i le ai. Sa i whaafonga mai foi i le whetalainga le tua e whaatau ia te i tātou. Eskielu, ta upe tolu sfumale tolu, a o lona whai upe sfumale tasi. A wā pese a ele mea tau te fioti ai, le a inga o Israelue. O le atua le nā. O lona winga e le o fuafuanga le atua woe, o le vaveo o mai leo le aso o lau fale lau singa ma lo woti, e le se fuafuanga le atua. O lona winga e le sao fo le manatu lea, o le vala aua le atua, e mafuaio na maliu ma malo lor tangata i lo ntunga mau. Le ai. A wasa i utou whaafonga mai foi i mo onga le atua. O lo tu sia le tusio Ioane. Ioane tolu. A lona whai upe lua, o te whaita wina. Le pele, ia e manuia i mea uma, ma ia e malolo, whaapei o na manuia o lo wanganga. Le atua le na o lo tātou au auna matapua i ei woe. Le atua e pele ia te ia le tangata, ma o lona whaanaunga, ia malolo i mea uma lava. Ia malolo na nganga whaapei foi o lona tino. Pei tai woe. O le tele o taimi, ua whaatua na ia le tangata lona tino, ai ua mafuli atu i lana tāpua inga i le tae ao ma le fiafi. E au noa malona fesili i le atua, malona sa ili le tuspa ia, pe whaape i le tau singa o lona tino, ma le tolopo ina o le aso lona fale lau singa woe. Aua ne ingalo ia te oe. O le isi whaailonga mau tutu o le fio whaalua mai o Keriso, o wha mai matau tia ia la iai lunga o lo tātou lalangi. Wha mai matau tia. Mo se whata ita inga. O loo wha aluina e le malo a Amerika se vai ngā tupe tele. E pe o le tausanga a whiwe se lau fitus fuma lima. E tolu se lau piliona le tupe na tonga fiti ai tangata mamai ngase matau tia. Taunga tā tele, mai o wha mai matau tia, ua o se mea upito i taunga tā le lalangi i ona po nei woe. Mana tua fo i le tuspa ia. Fai mai le tuspa ia i le tātou suesuenga. O le anga inga i fo i lalo le tangata o na o le anga sala ma le pa u maua lalo le tangata. O le anga i fo i le i lalo le whita wina o tau sanga o no langa. Tātou te maua le tusi o kenese. Fai mai na so i fua o umi tangata i o na aso o mawai. Ae pei tai woe. I le o me le taimi o tā vita, whai mai tā vita, ua fitu se fulu tau sanga o le soifuanga o le tangata. O lona winga, ona o le mā losi o le anga sala, ua mafuai le atu langa. Pei tai. E ui lava ina ua fia lo tātou lalolangi wha mai. Ae mawhai woe na e toe tolo po ina pea le aso e o mai eil maliu ma le oti ia te oe. E wha pe i o na tolo po. Sa i tātou li watu i konito mua. Ta upe sfulu, wai ue tolu sfumaltasi. O le nei, pe tau te ai, pe tau te inu, po se tasi mea tau te whaia, iau tau whaia mea umalava, ia vi ia ai le atua. Ona paua leo le awala e tasi e mawhaina tolo po ina i pea le aso lau whale lau singa. Ia vi ia le atua i lau tau mafa,
malawinu i so se mea. Mai talu ai ona o whailonga i o le fio mai o le li i lolangi o le ai mawheinu o tangata. O mea fo i e lua wau pito i levi i ai le atua i ona ponei. O le ai ma le inu. Mai o mafua anga fo i e lua wa le mawhai aina toi tolo po le whalilaua singa o le tangata. Wa le mawhai ona toi tolo po i nai. Manatua. O le ulua i to i lalo mua mua o tangata i e tena o le ai. Ai o te whaafetai le tio whaafetai paulo i le atua le koronito mua mua mta abus fulima vai poe lima sumalfitu. Whaafetai le manu malo ke riso. Ona ina ua whaoso so ina e satani e whaaliu a reto maa na ia manu malo i le whaoso so ngā satani. Mai woe. E iai le wha ia tele lava, a le leta lia ina e le tangata kerisiano i ona ponei, o le si upofonga le atua, o le atua. Ma lona tausia ina o lona tino, e iai le mafuanga. Sa i whaafonga mai fo. I Filipi o mta ube tolu. Whai ube se fulu ma le valu, ma le se fulu ma le iwa. A wā o loo sa vavali isi e toa tele, na au whai atu soa i aja utau. O te toe whai atu nei fo i maletangi, ua lātou whai mo lātou fili le sātou roke riso, o le mā leia o lo lātou i unga lea, o le manava o lo lātou atua lea. Ua avea le manava o le atua ese i le tangata. Ua amea le manava o le tuina naunga e whaamaliaina, ma ua whai ai mawhili le sātou roke riso, ua ia le ta lia ele si ufofonga o le atua mo ia. Ma ua avea e foi o se awala e vaveo o mai ai le maliu ma le oti i ata ia. Whai mele manatu nis tangata. Se o leo langa nei, o leo foi tātou te mātauina ia ia tangata lai tau sia le lei lo lātou soifua. A o loo vave lava o na maririu, o loo soifua umi atu i peis tangata, o loo so o na whai o lātou tino. E moni, a e whaafonga mai oe. E sili atu le soifua puu a o loo usi tai le atua, nei lo le soifua umi a e whaalonga tā ma le usi tai le atua. Sili atu le nā. O Solomona, o le tangata e iai mea patino na ia tatalo atua i le atua, e iai mana onga tu pito na ia avatu i le atua. Mai au te mana o e te whaafonga mai i se tasio mana onga tu pito o le poto o Solomona. Whaata oto mta ue tolus fulu, a alfa ipu e valu. Whaafonga mai. Ia e whawhanga mai ia te au, ini me ai e ta tau maha au. Le ta talo whaatau anau le atua, ia e whawhanga mai ia te au, tau lava o mea ai e ta tau maha au. O lona winga e se sele whaupunga lea, so se mea tau mawhai le tangata u tele i oi ai. A wa o lea ta talo Solomona le atua, e iai mea ai na o mea ai te tau, o te manao e te whawhanga mai ia te au. Mai au te whaafetai i le atua. Ua uma ona tu mawae vaele le atua i le tuspa ia, mea mo le hola malolo ina o le tangata. A whai te su e Levitiko es fulu ma le tasi atoa, te nome se fulu ma le wha, ua wha leina le lei mai e le atua, manu vae wha, o manu fele lei, o mea fetolofi, mai o le sami e ta tau mo le soifua o le tangata, manu vae wha. Wai mai le atua o le manu e maanga lua le tingi vae, to e ai wha lua le na mama, o le manu na e wha ngaina le tangata soifua. I o le sami, o ia iai o lātou una, to e whai o lātou apa, o ia na e tanga mo le soifua o le tangata. Tātou te wha mao ni e le taimi o noa. Ina ua sauni noe ulufale le vaa mai le atua noa, ta i fitu manu mama wha atele mo le soifua o le tangata, a e tau lava o le tailua, e ave ino mea le mama. Mau ana ato e vaai noa i ona pone i kerisiano. Ua sili atu no lātou whangaina whaatele o manu na ia ave whaala i titina i le waa. Ua lātou le usitai i le whaato nunga le tua. Mo le whaata i te inga woe. Tanielu, le isi ata manino tātou te liwa ti ai. I to tonu o le maota o le tupu whaapau o nepu kānesa. E lei maasiasi Tanielu i luma le tupu matangata mamalu. E tau atu le fina ngalo le atua moni ala le wha maina o lona tino. Pa mai le tala tuiso Tanielu mo mua whai upe valu. A ua manatu Tanielu ia le leanga o iei mea ai le tupu po le waina inu e le tupu. E lei wha ngaina e Tanielu. E le pei Tanielu o le tele o istangata i ona po nei. Ti ngā lava na le inu waina ma le fia istau mafa. Ai ona le manatu e au mea wha atasi ma le palemia, po le kovana, po le isili, e tango wha malosi ai e whai le mea le fina ngalo ai le tua.
tau te sila fia woe. O Tanielu, i le Tanielu e valu vai besuma wha, o loo ia tau tala i le wha mamaino le malu o le atua i le langi. Pe i taia o le i tau tala Tanielu i le wha mamaino le malu o le atua i le langi. Na ia urua i wha atino i le wha atomuanga o lana tusi le mata upu mua. Le wha mamaino o lana tino e ala i mea aima mea inu ma le waina le tupu. O le malu sili le na, e a fio tu mawai le atua. Wa avea le tatala i nā atua le tala le lei inu ese. Le mea sili na whaia le atua. Le wha linga le antu ina mai i ape tere le atua le ngā ruenga e se fulu. O le mea le lei, ua o se mea e suia i e tangata ma whinau mai ai ona pone, i e whaatatau i le tau singa o le tino, peitai. E mafua le nā mea woe. Ona o awala e lua o whaamatala i nei e kerisiano le tuspa ia i ona pone. O le awala mua, o le whaamatalanga le tuspa ia, wailo umafau fau se mea au te manao i ai, ona o walu no le tuspa ia, ua waili masu eni se vaenga i titi le tuspa ia, ona o tau mawhaile whaatau tala whaamalosi le tuspa ia, mawhatu waile o nga ua ilo umafau fau. Le whamatalanga ta atale le nā, ma ua whaamatala ina e foi, ma le ngā luenga mata upes fulu. Peitai, o le whamatalanga lona lua o le tuspa ia woe, o loo manatu lea wa o kerisiano o le tuspa ia e moni. O na taatia pele o le tuspa ia. Feta lai mai le tuspa ia le awala na tusi ai. E a o mai a te au. O na o whaia leo le mea fina ngalo i le atu o le tuspa ia. Mau pe a whaamatala ina le ngā luenga mata upo e sifulu le awala na. Tātou te whaamao nia ina ai. E le whaatata wina le ngā ia. Ia le ngā luenga e sifulu. Ini mea ai le tangata. Whai mai le whaamatala ngā se tasi tangata tustala. E to a tele tangata ua vea lātou tui ma lātou sipuni, o ni suwo lātou te eli na i o lātou tuunga mau. Tele tangata ua vea lātou tui ma lātou sipuni, ona o le lepu lea lātou tau mawha. Ua oni mea whainga ruenga, lātou te eli na i o lātou tuunga mau. Se i tulou. Mai ole mafua anga leo tātou aia i ona ponei, ua whaia e tangata mio maanga sala, sa ta tauna ngata i me ola on lātou whaia tū loa le upu e tō i a teau. A e peitai, ona ole so ona whai, ole o langa, ole tangata i ona ponei. Pai mai se tasi e li i a teau. Lau sunga, se wa o te fia te le whaonga ina le anol mele o le pua. Pai ane lau tō mad. O le aso manatu. E whaasalaina ue le atua, i lau whaonga ina peo le mea. Lau tali na atu i le fasili na i le maule nei. I saia mata upe ono sfumale ono, a olona whai upe sfumale fitu. O e ai tu whaanga opua a, ma le mea ino sia, ma le imoa, e whano whaatasi i lātou, ua wheta lai mea i oba. O le tali le na, e whano, ma e wha umatia e le atua, a ua e le o le fina ngalo le atua, lo tātou whaonga ina, o le a ano le pua. Whape whea, ia le awa ma losi ma le tapa. O le ase manatu i o le tala le lei ma le tuspa ia. I oe woe, whai mai le whaata o toi luas fulu whai mua, o le whaata uemu, o le awa lea, o le pongai o mea leanga uma, o le pongai o misa, o le awa ma losi lea. Mai le popoto i lātou umalava o e whetā ngofi i le awa. E lua mea te tele o loo whaia le waina po le awa po le pia i le tangata. Mua, i wha maunga, o soifua malolo ina, ua silima mau atu tangata e wha umatia lātou soifua le awa nai lo taua. Mātau mai, o lona lua, o tangata uma o loo maari liu le awa, e maari liu se awala whaalu maina male mātanga. Le mea e whaia le awa i le tangata. Sa i whaafonga mai la au tau, i whamatalanga al tuspa ia. Sa pakuka on ta upo e lua, whai upe sifuru ma le lima ma le sifuru ma le ono. Oi ta lofa i le na te whaainu i le tasi tangata. O oe o le lilingi atu lau mea o ona i a teia, ua e wha o nā fo i a teia, ina ia e wa ai atu i lo la tau le lava la vā. Whai upe sifuru ono, e tumu o i le mā e le o le mamalu, e iai fo i le pua inga e wha mai nai i lunga lo mamalu. Wha whonga mai. E le ngata ina ino sia e le atua le waina whamai e le papoto i lātou e inu ai, a e so se tasi na te wha o so ina le tasi e inu le waina,
e tu tusa pau ma le tangata inuina le waina, mai ino sia le atua. Whai mai le atua po le alo walo ia, po le alo malua lii, po le alo tūlanga, sili ese o lo iai, whai mai le atua, o le whaalu maina le meo lunga, ma le pua inga tu lou e ia te oi te mi umalava. Whatever ai istangata matua, whatever ai istangata mamalu ai o nā, ai ta atia i tafo sona pua inga, tu lou vai ane lau whaafonganga. O le whamatalanga nā tuspa ia e whaatatau le awa. Whaafele tapa. Se fulu ma le iwa mea o ona e se ese o lo il tapa. Se fulu ma le iwa. O lo i aile mea o ona matautia o le nikotini. Mai o lea mea o ona woe. Whai mai e na o le awha mataua e li lingina i le ngata. Ona mate ai le umi e na o le se fulu ma le 2 minute. Se fulu 2 minute. Le ta paa o loo mali liwa ili whaitau se lau ma se lau o tangata ai le i o le taimi e ta tauna o mai ai le aso lo lātou whale lau singa. Le ti oa whai mai le isai e 5 whai upe lua. Se ale mea tau te avatu ai au tau tupe i me le ni me ai. Le ale mea avatu ai mea na tinga ina ai au tau i me le ma o onai. Le ava ma le tapaa, le mafua anga o se lau ma se lau a inga ma le pelepe i ona ponei. Ona o le whaonga ina e tangata, o le ava ma le tapaa i ona ponei. Ui lava i lea. A o le i tapunia nei whi au mo oe nei tuaso. E iai le vala au le tua mo oe woe. Kon nito e lua. Taupe ono. Whai upe fulu malfitu o le toe wala au le tua. O lea ia o mai ai o tau nei to tonu ia te ilatou. Ma ia o tau wa vai mai. Ua fetalai mai ai le li. A ua foi tau te papai atu i se meleanga. Ona o ta lia ai lea o tau. Le wala au muli ma le lofa le tua. Ua ia tau manino mai ia te oe le neipol kalame. Ua le ngata ina pa u tapu inga whale nganga ma ua wala au le tua e te alu ese mai. Ua e iloa. Ai ole soi fuanga fo ile tino mai le tua. Ua pa u mai ua ino sia ma ua leanga me olo iai. Ia e babae ese mai. Au e te toe pai atu i stapu inga ua pa u ese. Au e toe pai atu i mea whaale tino ua pa u ese. Ua leanga ma ino sia ioba. A ia e ta lia ke riso. O le fe sili woi ate oe. O le lalo langi malona mātanga o fie. Po o ke riso o le na fetalai mai. O se sau ia te au. O te le tu lia o ia i fafo. A o tutu se tasi tina. Uli tonu Amerika masana tama. I le aso o le whale lau singo a pera amolin kone. Na tilo a e lunga le teinei titi mai awa ai ai le si sina i folo i matalon tina. O na whape atu lea tina. Se ale mea ua e tangi ai i le nei vaenga o le ala e le oso tātou whale. Pa mai e le itali le tina, a e nā ona ia si i lunga o lana tama, ma tusi lona 5 i le taavale o lo aveana i le pusa ma liu apero amolini kone, ma ia whape atu i lana tama lau tamae, e te i loa le tangata la, o ia le na ia whaasa o loto ina i tātou tangatauli, mai le polonga sa tātou iai. O te mana o e whaasino o e wo ia ke riso le nei tuaso. Le ke riso whai mai le tusi o kornito, na ia whaatau oe, na ia whaatau au i le tau, ma ia aua na ia tātou e a ia i o tātino. E pule e ke riso. Te le fili e tu ina atu lau tino ia pule ke riso le nei tuaso. Ma sauni ai i tā ua, e le ngata ina tolo po ina le aso lo tā whale lau singa. A ia whaatasi ma ke riso i le langi. Ta lia nei, ona o Yesu. Tātou te talo. Lo mātou whaolanga le leie, o lo so i fue le langi. Whaafetai wa e to e whetalai mai a te i mātou umata i toa tasi. E pele i mātou i a o lau fio. A whai wa se seo na mātou tau sia o mātou tino i le amatanga o mātou o langa. Mātou te tau tino atu ke riso. Wa mātou ta lia o yo mātou o langa nei tuaso. Ia pule mai o ia te i mātou. A wana e whaata wina i mātou i lau soi fua i lunga o sātauro. Whaamanuia a mātou whainga whiriwhilinga mo lau fio. Ona o lau suafa o mātou te tālo tui nei. Amen. Yesu e luasi
fia atoa mea uma. Oe olo umalosi i le aso ma le aso a whaanoa noa e fia fia ai i lau Yesu e ua sili oi ia te au nei pei oi a ia te au se te leo leo i au mapu o au moia o ia moa o lau Yesu e ua sili oi ia uma o te whamaoni ai e o i leo ti matango fie ai